Apapun yang Tuhan mau inginkan, apapun yang Tuhan mau lakukan, asalkan Tuhan ku senang, semua ku relakan, namanya dimuliakan. Suka-sukamu Tuhan, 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 suka-sukamu Tuhan. Ada be. Mauliate mana parjolo di tuhata pardengga basai di hari nauli di hari nadeng ganon. Marhite basan di tuhata nang taba bilang-bilang. Di tonga-tongan di keluarga besar tugas sinaga marhite parometa. Nang sikop majalo pasu-pasu pardangos sa repeoni. Atong songoni ma di hamu amang. Para musik nami. Siajur mula-mula ma, siajur mula di topa. Asang dia marmula gabi amang marmula horas. Asa marsoba hami tuamat tadi bata na manganen ari nauli ari natiur. Tuamat teraza nangin atas sori pada. Bae mamang godang mula-mula, las padomo ma amang tu godang sobay. Mauliate mamang pada nami. Bunga debet damang be godang mula-mula. Las di padomo damang tu godang soba. Marmula gabe matutu, marmula horas. Di anak dok di paromen nami. Nang majalo pasu-pasu perdongos sarepion. Asang kia liak mapang gabean. Liak manang perhorasan. Merhite panupakan debasan ni amat tadi bata tuak ka arina menguton. Jadi songon iman hita nomor rumah tubuh. Mangaliak mahita sahali. Las disom mahita marmeme. Anak do parometa tapak kema di partikianon. Songoni ma amang namalo nami. Bae mamang godang liak gabe liak horasi. Las padomo mamang tu godang sapur marmeme. Bae namang namalo nami. Bajolo ma amang bajolo. Bajolo mang. Bajolo. Ya. Mangaliat mangaliat. Ya. Ilo. Ya. Mangaliat kita sehari las disom mata meme anak do parometa. Tapak kema tikyo.
Mau lihat mari tu hatta. Di hasadaon niyo puta toga sinaga. Dihita ko paparana. Di nausiko pumemehami anak doho parometa di baga satikyon. Dihamuna anak doho paromen nami. Mau lope di nautik sosadia. Dia kenata paratupa dihita kena marah-marang dia puran ne puta toga sinaga. Situ lopu sisi ama. Asang dia matua kari na menguton. Patu pamuna itu ka ulaw na ringgan. Marhite basa doholong ni tuhata. Dohonon nami masongon hata na matua. Asa marpulung main napalia. Natubo di topi ni hauma. Di nautik sosadia dalam nami marmeme di anak do paromen nami. Si maruhannya mata di mata. Saya makorhoma godang pasu-pasuna. Jadi dos maruhata. Tapasaha ma turajannya kabang baruta teh. Jadi ada orang sofa satami turajannya kapamoron nami saluhutna. Bere nangi bebere nami, hupang ido hami matu hamuna. Raja ni hula-hula nami nanya banget doh sudah hula-hula nami. Asa mangaradi hamu raja nami dia kaberi samuna. Malarung kasih ko anong ulon ne boro nami. Totong do menon nami panjawat di hamuna. Songon ni mapangidon nami siap bonasu marga sinaga. Sonari pe di hamu boro nami, upasat nami matu hamuna partikianon. Tuhita tuan ni godang ta marsedaru harita. Jadi mau lihat di Tuhan, mau lihat manang di punguat ta. Tarlu mobi ma dihamu hula-hula nami, mau lihat medokok kami. Iba sadarion namarlas ni rohado hita, natabado bilangan doang persirepeon dihamu na hula-hula nami. Anggia metong Tuhan nama masu-masu asa gabi keluarga bahagia. Ipatangi hami nakaningan ala sada godang dohita, nunga marmula, nunga marliat, jalan nunga masa purmeme, ibek kamu nakaningan dihamu hula-hula nami.
Dolu, Horas, Horas, Horas. Nami Rajai Margapura, do rombongan di Raja di hula-hula nami. Alanunga marade hami marga sinaga pargelinga muna. Hugor hami mahamuak kerajaan nami, asa rohamu nalama dapat kami. Suang songonima, nang dihamuna tulang nami, mulai siya tulang nami parapat. Hula-hula na, bona tulang nami si Hoping, bona neri nami si Hoping. Hula-hula manulang marsoit, doho tulang nami si Hoping, si Hoping. Doho sgune hula-hula nami, pangolian nami. Siya turi si Leban, dot hula-hula, siya namarhamarangi. Bona ni Suhuton, si Mamora, si Hotang, si Hoping. Sudema hamula-hula, doho siap bapa nami, namarhamarangi, doho tulang manghihut nami, Rajai Huta Huruk. Salima joma hami raja nami, ihut diuduran ni hula-hula nami, Rajai Marga Purba. Alay mangelek mahamiak ke raja nami, hobar tuak na masa sonari, molo diak na joloy marsizalangan dohita, salam sehat matabayan pangelekan nami, songoni mailek nami, mauliate. Tubuh hita hula-hula na nyabangan, ima paparan si Toga Purba, alang ngaro pajuan ni raja ni amang baruta marga sinaga, marhitai asa tabain hobasta sa tapajono tuson. Asa tapajono tuson, alang ngaro pajuan ni nasida tuhita di pajalaon na. Marhitai ita paparan ni si Toga Purba, ra udur mahita ra masuk, suang soninang boru nami. Ibe boru nami, dongas sa hutan nami, nang tua-tua. Suang soninang tulang nami marga si tanggang, ra masuk mahita raja nami raja ni ula-ula. Lima si Jalo, tulang ni Ulonon. Bona tulang nami si Mamora. Tuang songoni nang bona nyari nami si Hite. Nang hula-hula na Martino Dohon, si Laban. Hula-hula na Poso, Saragi. Suang songoni nang tulang manghiu nami, tulang rorobot di Ulonon, Toga Torop. Songoni man jo songo pajowon, di Hita, hula-hula na nabangan marga Purba. Molate, upasa tami tuh muna raja na Mamora Mauliate nami. ma dihamur raja nami raja ni hula-hula. Oras maraja nami raja di hula-hula na basa. Oras makatulang ka basa. Mauliate makaraja nami. Makatulang na basa ng pulang na lagu. Oras makaraja nami. Sahut kita bersiaturan. Di dolo ma panera suhut baru bisa pilih di dolo ma kadongan ama. Di buri panera nami. Di buri maka panera nami. Di dolo kita ka ama asa baris. Dolo kita pindah baris.
Sony do nagtu. Mangilo elek kaki kamu na tilang namin si tangga. Tolong. Kasay kami yaka. Yaka pergelangan muna do dengan sahutan namin. Raulur bahaya. Karena namin iban kairon namin kamu na. Yung Sony nang do na tilang namin. Kita kora. Rayu may nakarga namin. Yung Sony nang do na ni Ari. Site. Udah na nomor 3 si David. Yung Sony nang udah na poso. Seragi. Yung Sony nang udah perlawan namin udah don. Harga toko-toro. Sony na pajo di taro pangan ni Perboru.
atau poki bol-bol mo pasalongan. Pirma to din mi hamuna sa alhuna julu-juluman ang dalan niya ka pangumawan. Matutu. Ay, so ni ma, sa dapat doa may ta papares to ko purba sudah ke. Hupasata mi tutulang namin si tanggang. Dumumi ma di hamuna permoruan ni perkelengon nami marga purba. Mau lihat di hamu tulang. Kami siap tulu si jalo betulang marga si tanggang. Di wak kami do harbu epir. Asa dono nami ma songoni do nama tua. Pir maharatok pining. Tonggi haratok tobu. Di hatani paru epir. Pir matot dimanikin. Tung togu ma to di matogu di hamuna nasa hasuton. Sidok buat kami siap hula-hula marga si tanggang. Tuhat tak. Wari kita namar dongat tubuh. Amuda di amang buru nami di botong amuro naking nongro kami di jojomu wakabe do warasipir todi firma pokinna baru mapacalo firma todimu amburu nami gimana pacam kota tujulan nyari Matutu. jadi sok-sok tulang nami hutauruk tulang robot jadi si sadahata mami do tulang robot ba dihamu ito nami do lain nami nunga tabuan laking bere nami tu bagas joroi majalo paso-paso siya Tuhan nih saya keluarga na bahagia matujulan ni Arjon ate bere nami Matutu raja bere nami. nami Diari na uli, diari na dingganon. Mula ti manang di hamuno raja ni hula-hula nami raja purba. Tulang ni paromain nami, hula-hula nami si tanggang. Dohot sude rombongan ni raja ni hula-hula nami. Dohot hula-hula nami, tulang nami raja iparapat. Bona tulang si Hobing, bona nari si Hobing, tulang si Hobing. Hula-hula nami, manulang marsoit. Dohot sudema, hula-hula pengulian nami, siat turi sileban. Dohot hula-hula na maramarangi, dohot tulang robot nami, rajai hutauruk. Moliate makaraja nami dihinauli hinadenggan, di basamu, di haburjuamu marhiti adat na pinatupamu, tuhami pargelengamu na margasinaga. Di patupahamu do karaja nami, ima, boras spiritodi, asima tuturohannya mata debata, marhiti akatangyangmu, asa juppa masong dokon na matua, asa pirmain na poki, bahul-bahul may pasalongan. Saha matututang yang munia katulang nabasa, pirma to dinami margasinaga, luju-lujuma dalan niya kapangomoan. Matutu. Moliate maraja nami, di balagan ni rohan nami, hipas dohamu sa luhut na hula-hula nami, naukotok kami di bogun niya laman na marapang na martuon. Molo ditahi rohan nami ni anak karaja nami marhiti ka adat, dinahupok kami para galingan mo na margasinaga, marhiti holas ni rohan nami, nang rodonek kami manoponobahamu. Alay marhiti ka na masa karaja nami, dohot dia kapartikian, nidok ni pamareta, iko simpel, jalahatok ma dia ka ulaw di habata ko ni. Nang namangoroy di hasang pumuna hami sa luhut na di hamura ni hulolan nami. Ala huboto hami do katulang nabasa. Dakkapalang di haburjo muna. Dakkapalang dia kadenggan di basa muna. Dia ka namarbari huboto hami do katulang nabasa. Raja nami nuaing pe. Songon na mamake partikianon. Ala hubere kami nakaning nasugut. Dinala marsalo paromen namion. Maloro hape marede se marede hubere kami paromen namion. Lasu terpuru pamina sugut mabidi ni paromen namion. Manak songon dia bek katulang. Tong do benon nami marede songon na palasoroha muna. Boro muna, pahopu muna, bere muna akatulang nabasa. Songon lima pangiduan nami sian pamoro muna margasinaga. Si boboti hami raja nami. Gabi majalah horas jamang baru nami margasinaga dinatutong doha. Kamu na malo nami. Dalang atakas beber kamu dia ka ulolas ni roha di hami tong-tongan ni margasinaga do na marga purba. Asa tung saat nauli saat na dengan ni sutu maritia dia ka di haroro nami. Bedamang ma musik na bar nya tinahwe tio biname tu panuhatan. Bedamang masih tio-tio las pedomu manang tuha sahatan. Baik nama. Dita marhobas. Asama kita. Marhobas dia rapaman. Pasatu. Amang dua. Kumparan ng pumira. Pumira. Siapa ulu dedek kiri dong saringkan, saringkan lupa silaga. Amang uda. Saringkan, Kumparan ng putogo. saringkan, Bagur saringkan. Ave Maria, sabar sabar.
Jamba Museu Ulu Reke di Parjule-jule Boras. Parjule-jule Boras. Parjule-jule Jabar. Bariban. Amma Ulu Reke di Baru sama dan Parina. Nabosa bulu. Bariban DP Mau. Sinaga. Jamba Ulu Reke di sini ulah atas siap peranak. Ulah atas siap peranak. Olak Budi. DP Mau Sinaga. Sota Parmu. Jamba Muse Ulu Reke si ulah atas siap parboru. Tengah. Parorot. Parorot. Jamba Ulu Reke si ulah atas siap parboru. Seturi Parorot. Jamba Ulu Reke tu pemerintah setempat. Ulu Reke tu pemerintah setempat. Sudah anak. Ulu Reke tu pemerintah setempat. Kenapa udah punya pemain? Satu sopan dagogi. Sopan dagogi. Baca sana. Baca sana. Baca sana. Baca sana. Mulai ada mamang, mulai ada mainan. Dikasih rohamu nila rohaman untuk kami di bodan ya susun. Mau lihat makan aboru, mau lihat makan ino, mau lihat makan ino. Bilang ka basa. Baka sa kanila, hobe, nagkuraw lang ka berdua kung sa kamura na. Kay sine. Kay sine. Pumagari. Soparanga. Sige. Soparanga. Ada
Joget tak songo di doape. Maju sore dong. Lihat. Batu masih tokahe. Ikut madu Sore dong sore. Balikan. Nabe ikut dargane. Joget tak songo di doape. Aha madane ame ame. Gana di jalan ikan di kota. Para Purboru. Masa ame ame. Para Purboru. Kalau pasar malam berbadong. Tunang sumele ya. Tumbado di pasar malam bertumbado, tumbado, tumbado di pasar malam bertumbado. Maju baik. Horas. Molo tungarong. Asa anak Asa itu terlas Raja rohamu. Huta. Asa tahamu latihon. Pemerintah setempat. Molo boy dua bek kamu jar-jar mo na. Baru. Bajo tu pangulani Huria GKPI Nasanan. Jadi pasigop pamu mainang. Halo. Pangulani Huria GKPI Nasa Jumatogu. Ima bain. Pete Gabi nang terpasigop pamu ma sa tahamu latihon. Tuwag ka na makahulong ihita. Omma tu pangulani Huria GKPI Nasa Jumatogu. Pangkorau nido. Nomor ga. Juhut Situhoro Boydo. Huria nama masu-masu. Doko jolo tiniti sanggar lawen hur-huruan. Jolo sinukut do marga sutung takas binoto partuturan. Dia ma margani raja ni hahaduli nami. Iya marga nami parapak do. Gabe ma jala horas martutur mahita tu namar hamarangge mahita marhitehon beremi nunga gabe hela nami. Boru nami pa ima pataridahon na sisada boru do hita. Dia muna hahaduli nami dong sabutuhan nami. Disok kami ro pasahaton sinamo ni beremi. Ima pataridahon nang gabe hela nami. Berarti sisada anak ko mahita. Tung songo dia pian non nabui hupasahat tami songon jabar muna. Ima siya sinamo ni yanak kotay. Nunga tung huhalas kami, nunga tung gudang hujalo kami, sinamo ni burutay. Sian raja ni amang buruta marga sinaga. Marhiti ima ba? Raja ni dongat tubu. Tung songo dia pian non. Nabui terpasahat tami. Na perjulu si dohonon nami. Las rohani badan, las rohani todi. Sido buti kami. Mulai ate. Mulai ate ma di hadul nami, yang didul nami. Nakinungan cukup kamu marga nami, marga parapat, namar hamaranggi mahita tutu. Diamu boru muna, pangitu mahamu, kami panudun. Jadi bolo adong di ulau di joluan nyarion, bolo hamu di jolo, kami madipudi. Bolo adong di hami ulau, kami di jolo, kamu madipudi. Jadi mau lihat mana kikpe ngau jalo kami sien sinap upasuhut nasin tutulang titim marakku ngau jalo kami naking ima jabar patadahon na si sadaburu do hita di si jok tongoni nunga dilihat di hamu naking di tuari bu sinamut ni burutai jalan nunga di pasahat tamu. Jadi tujuan nyari pe si sada buru, si sada anak mahita di si. Jadi songon dokonon nami pe tuhamu manang hok pe jabui tongko margulang-gulang. Manang nasyad dia pe berei mangalak buru tonggo buru ni tulang. Pe buru purba. Jadi di hamu lain nami. Ate itu dah las rohata. Nunga dilak kamu naking tori buruni ima buru purba. Jadi bunga satu hami menedahun gabe buru parapat. Jadi songon donon nami tu laku do tu itokku.
ador halukang main na tutun horbo ador hatiti man na tutun lobo nanak sorma tua matong lekku do itokku payuti paupu sa tu namar ni sa tu namarno jadi di berekku nyoma pala tulang nga nyoma na tulang nyoma tulangmu nyoma sudi hami tulang do na di 2 tahun anggo hami siam media do jadi do persi polon na malak buru markweli anggi buru nami soddo asa si sada buru hami sa itadda ho bere ai do pangarat pamu jadi songon do honokku tu berekku manang nasedia pi hotong mangalak buru naking om matadana si sada buru hami do purba naking bolo di jolokku buonommu buru parapa do ate bolo manangaha pen non namasa ate itu undang itorlaho tu purba roho tu tulang tu bapa dah alana buru parapa doho di hami ima pertadana sinamo monate jadi songon dohonon ne tue roho nok kutu hamu bitang na rumiris menna tu pun na sumorop anak petong di hamu riris buru pe etok torop tutu pinat kokujur menna tu tongan di tapian tu si hamu mangalaka se tu si ma dapat patut mota sa ni sulu main na atu botian nunga saat putalo kami sinamo ni buruta saya horas maita tujulan ni ario babutima sironang tutu dia maita musai jadi di hilala roha aparat siduli ba tajalo memusi simbolis mata badang pola marsi jalangan ate amang nama lo nami Gabe mang. dang si tili-tili dang si tolo-tolo nang sohodok kung ngadiak takas di botoh Gabe mang gabe. mendapat tor raja ni apara nami ang bako parnatusi Amang rajaun sekali mahina inak sodibara sekali dihamuna odong-odong sahuta taruh-taruh tujuan nadiat lalolo kau dumbe hami dong parno mada potok kau kurang di bakodio nalaho pasahanto tinggi mana tubo Dison jongjok kami hula-hulam ima simatuani helanami ima anak muna dinaung dinggan hita masih pa saurat dame sian nama muka saat tuna pasipulhon sadarion dinaung ojak parumah tanggaon ni helanami ima anak muna baru nami ima parumai muna jadi dison amang bau nang edakku roma hamin waing pasahaton ulus pasamot molo nileni ulusone da boy doon hitungon alay pasu-pasu na ser debatama jako kamu marhite dinangojak parumah tanggaon ni anak kotai naung di pasu-pasu Tuhan ima naung tau durhon nakin tutonga-tonga ni huria marhite na posonai kolano dosi dohonokku terlumo bitu edakku molo boru nami parumai mi ajudaida jala parumai mi molo hudokon olo dora adang tutuin na rohamate alay boy pebere ngomong musay dang pagkatay parumai mon dang gudang hata dison alay ipe dah aja imana parumai mi komunikasi asalam tudengganna ima
di namar na tua-tua, namar yanakon, di tonga-tonga ni keluarga marga Sinaga. Jadi, songo sidohonon nami, ima silupan. Horboni banyara mainna, di Pabara, di Palua. Tu dia pe, hamuna, mga lakka. Sa totong matuhan, napasahaton pasu-pasu. Madu. Si monang-monang amang bau na idak. Mau liatin at tulang. Tu hamuna, parmusik nami. Gabi na. Asa upasatami, ulus pasamoton, tu bau nami nang ida nami. Baik kamu nahobar tu si. Bahay namang, Gabi bahay na. namang. Dison, jongjong dohami, hula-hula muna, pasahaton, ulos hela. Ulos hela doin na kana tua-tua. Guarnion. Jadi parjolo jolo au makatai. Tu boruku. Dison boru Angelina. Jongjok kami na tua-tuam. Meluau dang pola tangis beau nang. Las marohaku. Nung abe mangihut to. Marhasohotan. Ojak ko di bagas sadarion. Marhite. Pardonga saripeon. Rap dohot helakon. Sen bagas joron itu hatai. Marhite na posonay. Songon jamita nakin nung atakas di begiho. Jala holanodo sidohonon ni Oma tuho. Burjuma hoinang. Patum maho. Tarlumobi mamar na tua-tua. Asa dengan perdalanan ningulumuna masih haholongan mahamu. Hamuna dua. Molo sada do masih holong rohana na sada nai dang holong rohana. Tubuh do hasisiga di tonga-tonga ni rumah tangga. Aleko tuma di bagasar rohamuna. Holong na marsitutu. Holong na polin. Nasian tuhatai. Molo awi nang omakmu di botohodo takas. Dang adong sipatu pau kumanangaha. Jala molo holanope hupasahat. Tuhamuna dua. Dalam nami on. Martangiang tu debata. Jala mau uluson. Dohonon. Boy doon ternilai. Sedia arganion. Alay holanod do si dohonok pinang. Pasu-pasu nasiat debatama. Hirim. Di bagasan ngolum. Asa anggiat tujuluan niarion. Tua karena mangihuton. Siha tubuan nianak koinang. Siha tubuan niboru. Dongan nami. Saur matua. Dongatta saur matua. Jala didok na tua-tua. Manang didok. Sian hata ni debata. Patul hanguluan. Toy sama goan. Ima paingo-tingo di bagasan rohami nang. Hata sian omakmu. Hata na dinggan, hata na uli.
Molo di luar perserhani pe hoinang denggak ko marsaur dot akka nahumaliang jala perjolo pasahat ngulum tu di bata. Molo piadong siar sakon ni roham iko boy doho terbuka nang tu helakoda unang tertutup sian bagasan roham iko terbuka maho AHP las ni rohape nang akka na subuhi pe terpikiranmu di bagasan roham ikon saling do masih uruban masih haposan ido di dok hat ni di bata jadi holanod do sirohonok kutu hoinang molo pe di pangarat tuakko ingot na tua-tuam ingot si matuam molo hami do edakko do baukon nga matua be hami jela danga dong si pangasahonon nami inang manangaha holat tangiang do nabuhi tarpasahat tami dalan nami mangido pangurupio sa debata ang giat dilihat Tuhan di hamu hasadaon di tonga-tongan ni parrumah tangga muna da boru unang lupa homar na tua-tua dainang molo pesoboy di telepoko hami sehali sabulan sehali sa tonga taon pabuha tu hela martelepod jo hita tu inatta do tu amatta tu bapa do tu oma ni muda boru unang sisipo makatai sian hempon ala huboto hami di luar perserahat do hamu danga dong marlapatan molo sisipi ba marhempon tuna tua-tua niba jala ido si dohonok pinang terbuka hodai nang ala huboto mulai metto saat tuna magudangon danggo di hohata situ hor do hata sian ho ikut julunya aja doh makatai ipe akan perlu do asa olo ho makatai songot tuhami na tua-tuam jadi holani do si dohonok pinang tuho maloho manoduk helakon subuh rohana dainang unang gabi tois roham unang gabi asing pakirimommu iko makirim maho di tua na nang sipasahaton ni Tuhan tunggu lumuna di tonga-tonga ni perumah tangga muna jadi song-songonido nang tuhelakku molo burukon hela nunga bira di tadaho ditiki marsikola hamu boto do alai dinamulak kamuna na 3 bulan na lewat rohamu tu bagas nami jala hudo tu hamuna boydo dibuat tamu rohani si Angeli amang boydo hamu komunikasi nikudo tuhela di bagas nami alia hama di dok kamu amang boydo natulang ninna hamuna jadi opi amang unang sumurut rohamuna jalanunga di pasada tuhak kamu marhite pasu-pasu nang jinalomuna nang ojak kamu di bagan sadarion pola nodo amang sidohonoku manang tu dia pehamu mangalak kau si majujak muna bangido hamu pangurupion satu hatta gomosamu martangiang tutu hatta rapamu mangalopi tangan itongan di bagas muna mangido AHP na nang siri mo ni rohamuna ikon pasahaton ni Tuhan do tuhamuna asal maulo hamu marduk ni roha molo awamang danga dong sinamot danga dong manangaha perdia di hokku jala di boto hamu do takas nang peso babuah damang jala om masih dohonok tu hamu sai totong ma debata nama dongani hamuna arian nang borngin manang tu dia pehamu mangalakka saya jomuk ma di hamu akka pasariang jadi hata silu-silu pa dohonok amang artia bonaniari si pahasada bulani bulan songonot tauni pangiduan nami tu Tuhan saya hatok mahamu mengabing-abing anak mabuha baju boru masih paidu Matutu jadi tuhamuna parmusik nami bagi hamu amang parmusik baik kamu amang bagi kamu amang kalau pesong kajang hataki alana po dadu na hulian itu anak Oleh nang olo. baik kamu mah musik na hobartusi baik namang padilang Alat-alat si koru Tadi darok di berbatuan
Sirang pihanatea Hidohata Jadi marurut pe si dohon nami amang. Molo si madua muna dang kurang malu makatai. Nahuli na. Jadi son adong si bukunon nami madaronin na madarhela. Jadi ulaw ni madarona mang. Molo adong ada dihami hula-hula muna. Sape-sape muna. Jala huboto doa mang dipangartuak tamu. Jala songoni do niaka nadongan tuaka napasahaton madarhela. Dang bueno tu perjujian ali huboto dang perjuji ham. Oh, lo posong kami nang. Jadi ikon sape-sape muna do namang. Molo adong ada dia ka donga tubuh muna. Sape hok kamu tu abara muna damang. Oh, lo nang. Asa ape nauli ape pasu-pasu pasahaton di Tuhani Tuhan muna. Songoni majo hata sian hami si matua muna. Mau lihat. Yang komandan henao Naikot toboano Sibaradata Yang komandan henao Naikot toboano Sibaradata Oras. Jadi tersongot dia mah amang baru sinaga. Mau lihat itu lang. Yang marlasi rohai iman yang majalo. Pasu-pasu perdongas saripeon. Hilala roha nami do. Uloton. Ya kala ni do seni roha muna deh. Marhitay manang dia kapangidon nami tua do pan Tuhani marhitay dia ka uloton. Asang dia di pasu-pasu Tuhan dia ka nahurang dia ka hazol maon si tubon anak me asa tubon anak. Dia ka namar sekolah pelam tubisu na. Matutu. Bolo tong dia ka tama pe dia ka namar sekolah di patongo Tuhan maka perkerezoan. Matutu. Jadi songon hatani ya ka pasu-pasu ma dohonon nami asa tu sangka men na apori tulombang men na sa tua. Sinur mana pinahan gawin na niula. Horas nang perdal-dalan mangomorong per tiga-tiga. Di hutap yang muna so jadi marmara di balia pena so jadi mahua. Matutu. Memahami akka omakmu, memahami akka si metua mu namang, namar tinuduhon, akka mong boru muna, akka kang muna, lay muna, ison, secara umum. Jadi molo kami dulu sanggul lo, molo dong tiki, ilihat tuan akka hipason, roh beralan itu luat tadamang, imajo perjolo perkenalata. Di son waing, di hamu helaku, doh boruku, jongjok kami di son waing, ala dohot dohami marlas ni roha di pestata sadarion ima dinaung ujak kamu gabi sadari penay baru dak palagajang si dohonok kwinang molo pardalan narangong gajang dalammu diope boru dia ka ulos herbang naneng si pasaton nami tuho molo nila nyodang sadia alay dala doon panggiduan nami tu debata marhite na hupasat tamen non ulos herbangon inang si torok rabon torok ma pinoparmu pas-pason niya mata di bata. Matutu. Kabar horas kabar gabi ba bigyon nami to kare na mangihut. Dos maruhamu ni na bentuk rumah tanggay. Molo ditikin na mardongan-dongan boy do pegudang si tabu ni honomu. Boy do pegudang si tabu ni helakku. Alay yang gonung nga ojak kamu jangan ada lagi dusta di antara kita. Ikon kejujuran transparan idol nama buka rumah tangga unang adong akka hal-hal na negatif denang dah. Jadi songon hatani silupa madahonokku asa bitang na rumirisma
tua bunda sumorop idolok ni purbatua. Si tubuhan anak liris mahamu doh boru torop takas may dongam muna sahat sa urmatua. Si Matutu. monang matong amang parmusik nami sa Bahan nami naman. roson may kamu manaw bartu si. Bahay namang pade nami, bahay namang. Iro, bahay pa po. Bene, sai upai mahina, nanti noke roha, adua soro. Boroto, sigori hu adua, roha kusai ajua, etu soro kato. Iro, utama hisena. Ise mai gulani, atau si hokam tito tinggi. Vado in hai, quando ridi la putti. Lele, sai upai mahina, nanti noke roha, Bahay manatulak. adua soro. Iro, bahay matulak. Lele, sai upai mahina, nanti noke roha, adua soro. Poroto, sinorihu adua, roha kusai ajua, etu soro kato. Ise mai hulhari, atau si rongkap di tokiki. Tupato inuhare, soro kedoi di lampuki. Lele, sai upai mahina, nanti noke roha. Iro, tauruti matulak, tauruti. Di bongluhu adua, roha kusai majua, etu soro kato. Terhina, hidana diupi. Terhina, hidana diupi. Nasomo dua, nasomo rito, ono kitu horinga, kita. Horas. Horas. Tauruti tulang. Nga? Urok macam aku perjurus sekali untuk melihat mahita tu perdengka basi. Dia disiala dengan nibasana bui dengan ulota ima nama jalo pamasuk-masuk kamu pariwan nami. Paribet dok. Jadi roha misok paribamu na turut doa mi merlas ni roha. Yang itu. Jadi singkat mau dokon merpas sama Jawa teh. Ngasa ko kamu barok konokku gawe lupa gawe gabungau. Ngasa ko kamu marlereng ikotong nang rikot nang marhonda. Aja ko kamu masareweng ikotong nang rikot burju nang marsimatwa. Matutu. Palitang mabagawe tum dalon sidadoan. Arit tado gawe kana marpariwan mololo kita marsi palolo. Matutu. Si monang-monang. Iro, si monang-monang dua Musik hari na. abui. Bayan majaw musik na motor. Anong motor dong? Iro.
perahu cinta nak. Oh, lo, lo. Akan nomor pariban. Oh, lo. Hidup. Sama Mang Pariwan namin. Biarkan saja badai menghadap, perahu cinta takkan terguncang. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Cinta di dalam hatiku Taduti mo si Malo dah hamu ela doto baru mengatur rumah tanggai. Molo arang persoalan yang kecil berhabis. Yang persoalan yang besar berkecilkan. Molo berbeda hamu rumah tangga. Au arang go bafam di dapur bangda. Una polo mangalu-alu watu bapa. Una mangalu-alu watu oma. Do si madua. Sai holo nau melisaikan dah dari salani baru dohela roda misalu nomor kapurba kasih batuam silima desa laho mengiton pestam di bagi sadarion buat kami do silas tiroha ulas da gajang anggi matung gajang berita na gabe berita
Horas do matanggamu. Ima tututulah. Torok disiru rabon. Saya torok maaka pinopermu biaga satikun. Songon pahir pongon nami ma uloson tuhamna. Harbang matangan di Jehovah lao maggolok pabung di rumah tangga. Ima tutu. Songon hatani na pamadonokku di mamin na tagaling au hana palu-paluna. Tibu maho ito baru maem gabing anak betong ua baju muna. Mbak tutu raja nami. Amang permusik mengida watu hami. Bama hobar musik na. Bae namang. Iya. Sai Bahia, mas Jesus di oluta, kamu dua, marang hatai. Saya
kebenaran dan jalan kehidupan. Itulah Yesus, katakan aku percaya. Amin. Di dalam namanya ada keselamatan kekal. Ya, haleluya. Glory, haleluya. Glory, haleluya. Glory, haleluya. Glory, haleluya. Di dalam namanya ada keselamatan kekal. Glory, haleluya. Glory, haleluya. Glory, haleluya. Glory, haleluya. Di dalam namanya ada keselamatan kekal. Papa Hisa. Iya, Homeson. Iya, tarik. Aku jalan kebenaran dan jalan kehidupan. Itulah Yesus, katakan aku percaya. Amin. Di dalam namanya ada keselamatan kekal. Dan jalan kehidupan. Itulah Yesus, katakan aku percaya. Di dalam namanya ada keselamatan kekal. Iya. Glory, haleluya. Glory, haleluya. Glory, haleluya. Glory, haleluya. Di dalam namanya ada keselamatan kekal. Iya. Glory, haleluya. Iya, Hisa. Glory, haleluya. Glory, haleluya. Glory, haleluya. Di dalam namanya ada keselamatan kekal. Iya. Iya, hajar terus. Yeay. Iya. Tarik, Abang, tarik. Hidup ini adalah kesempatan. Amin. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-sia apa yang Tuhan beri. Hidup ini harus jadi berkah. Hidup ini adalah kesempatan. Iya, kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan apa yang Tuhan beri. Hidup ini harus jadi berkah. Iya. Oh Tuhan, pakailah hidupku. Selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi. Hidup ini sudah jadi berkah. Iya. Oh Tuhan, pakailah hidupku. Selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi. Hidup ini sudah jadi berkah.
Abahisa, Abahisa. Iya. Iya. Sungguhlah hidupku tadi tembus oleh kuasa darah yang kudus. Sekarang diriku bukan diriku lagi. Apapun yang Tuhan mau inginkan, apapun yang Tuhan mau lakukan, asalkan Tuhan ku senang, semua ku relakan, namanya dimuliakan. Suka-sukamu Tuhan, suka-sukamu Tuhan, suka-sukamu Iya. Tuhan, suka-sukamu Tuhan, suka-sukamu Tuhan, suka-sukamu Tuhan, suka-sukamu Tuhan, suka-sukamu Tuhan. Ada be, ada be. Sungguhlah hidupku telah ditembus oleh kuasa darah yang kudus. Hidupku bukan milikku lagi. Apapun yang Tuhan mau lakukan, apapun yang Tuhan mau inginkan, asalkan Tuhan ku senang, semua ku relakan, namanya dimuliakan. Suka-sukamu Tuhan, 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 suka-sukamu Tuhan. Horas. Kasih jiwaku. Iya. Gida, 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 gida. Yesus kekasih jiwaku, sungguh ku percaya padamu, karena kasih-Mu padaku, Kau tebus dosaku. Iya. Dari terbitnya Ya Allah, Bu. matahari, dan Itu sampai rapi hamba, Bu. terbenamnya, ku angkat lagu Asa tuh saham pasu pasai. namamu. Horas, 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 horas. Di pesta ulu-pulu las iroha, di Ima bogu ni tutur alaman aja na nami. marapang na marjualon, si gongkom nasa pangisinon. Ima tutur aja nami. Ima di na marsyala, di nang ojak, perdongan sari pion ni, bere nami doho, bere nami pengantin, bawa doho pengantin boru-boru. Ima tutur tulang. Nek di son kami ro, tulang muna. Mereka si tanggang, suang-songon yang nang kabona tulang, suang-songon nang bonanyari. Ima liate tulang. Di sonon hubak kami, merhitilah sini rohanami. Di naung hot, rumah tangga muna, di bekas sedarion, ima merhiti. Naposon itu hatta, majalo, pasu-pasu, pardongas tari peok kamu. Siap bekas joroi, merhiti naposonai. Kalau nosi dohonon nami, alama Gabe mereng tulang, waktu hita. gabe tulang, gabe. Donon nami, ingot tamu ma pada muna na di garejay. Jala ingot tamu ma songon na tersurati, di buku ni si Joshua. Moro au dong aku sajabu, ikut Jehovah do oloan nami. Amin. Dang mangoloy jolma, molo hatani jolma boy don gabe, mangait tu nahumurang. Molo hatani Jehovah, mangarahu holong doi di pardongas sari pemuna. Amin, amin. Jadi di somperhitian nami, huwag kami ulos na gadang dohot si Toro Rabu. Ang giyak gajang barita gabi, gajang barita horas, di nama muka pardong kasari pemunaon, hamu satu julan na riyon, jalat si Toro pinoparhamu, cuan anak tua baru, asa dohon nami sonan yot nama tua, tubuh ma lata pardong di Toro si korung,
Tuan anak mahamu ditikina tujulan narion tua baru jala donga muna mayetong saur matu. Mbak tutu raja nami. Asa dohono nami ma sona nirok nama tua. Horbo di baniara pinabara asa unang madua. Di huta hamuna so jadi marmara. Di balik ku tapi manang di pangarantop. Mbak tutu. Asa dohono nami ma di hamuna setiap di tulang. Dohono nami ma di hamu. Gabe raja nami. Ador haduk kama tumagu lebu telipasa tugu tumagu horbo. Penggeng saur matua mahamu. Patok tu ni papu. Sah matok kamu tu namar nini. Jala sah. Mbak tutu raja nami. Doaing hatai kita depan adong dope. Adong dope si asa orang Sada saut mata raja Jangan nami. bicara horas. Doaing pe. Dia muna bermusik nami. Baik namang, baik namang. Kamu mah kodang nahobar tu si asahu pasal tami silas nerohan nami. Tu gabe bilang gabe. Iya. Boleh hati tulang, boleh hati dan tulang, boleh hati oplung. Sopa maca oba di batata. Amin haleluya. Si gongkong langit nongro di isina. Amin haleluya. Beta hitana masingkan tujonona. Amin haleluya. Nasoka jalana badia no jaoba. Amin haleluya. Eteho. Amin haleluya.
Kabahisa ka na tulang. hatiku. Mengalir di waktu hujan, mengalir di waktu panas, rasanya seperti sungai di hatiku. Iya, kabahisa ka na tulang, katulang namin. Berkatnya seperti sungai, berkatnya seperti sungai, berkatnya seperti sungai di hatiku. Mengalir di waktu hujan, mengalir di waktu panas, berkatnya seperti sungai di hatiku. Rasanya seperti sungai, rasanya seperti sungai, rasanya seperti sungai di hatiku. Mengalir di waktu hujan, mengalir di waktu panas, rasanya seperti sungai Iya, di tatorus, hatiku. kabahisa ka tulang. Iya, tatorus. Ay, mana tulang, Pan? Horas. Horas. Tahu duti mamusir raja nami. Manang dituhatta apalagi di pertikyan di bagas sa tikyon. Di hari nauli, di hari nadengkanon. Dinarohami ako pong mawakatulang mo. Ima dinaong pahot ripeho dohot papunamion. Nang majalo pasu-pasu bagason siyan tongani huriyay marhiti na posona apala di bagas sa tikyon. Nauli tulang. Nung ngari jalo ho padan parsari peoni roy. Hola nodo tamyang nami akaw pung muro akatulang mo sa luna. Naro dia pala di bagas sa tikyon. Nama makeholong do tamyang idoharon nami apala di bagas sa tikyo popo. Mauli ate Alani. Di holong do tamyang nami to katikin namang ihut. Unang parsumay benom mo. Naing manian to katikin namang ihut. Denggadi kaparmatan gomu. Tu juluanon. Songoni majolo pa tu jolo sironon nami di sonoaing. Sudah hamyak katulang ni bapam, tulang ni opung mo. Huwag kami do ulos nagajang si Torok Rabu. Dalan ni tamyang nami mo tamat ta Jehovah. Mamit ta mga si may mana. Ang giat ma Torok barita horas.
gajang barita gabi di hotuak katikin namang iyo. Matutup. Asa tamyang namang ulu mo mata Jehovah. Songon ima jolo si dohonon nami, songon pemuhay niya kahata na uli do pasu-pasu. Dohonon nami mapala di baga sa tikyo per paupo. Asa horobo si sapang na pitu si sapang na walu, perbutuhan mga lilit, permata mga lualu. Di baliad do manggagat di hutaro ang gomarengalu. Hata na uli na kaning nong pinasad niya karaja kaula-ula. Takka sumayat tong anong apamu, martong ani jabu. Matu. Bahada surat tatama ko dangi. Gabi ma, di soni mariamu amang namala nami, batara guru. Gabi amang, gabi. Asa upa sa tami ulos nami o dalani tami ang nami, beda amang majo kodang nanaho partusi. Bahay namang pade nami, bahay namang. Hidup. Lang pola mga liya katulang. Langsung mapehok kamot karaza nami. Tabereng dia kapartikin orang karaza nami. Kau lihat lah katulang kami kampung.
Atau dia kadalan ni pasu-pasu, apalah di bagas tikyon. Tu anak pinubus mon, doho tu pahupungan nak kerajaan nami. Huberek kami do tutu, di balagani rohamuna katulang na basah. Sahak matang yang munay, gajang matutu barita gabi. Gajang manang barita parhorasa tuak ka ari na menguton. Dilas ni rohanami ak kerajaan nami. Songod dalan nami, maka malati ho diak kanauli na denggani. Neng Roma hami ak kerajaan nami ditahi rohanami. Mano bahamuna sa luhut na raja ni hula-hula nami. Ala elek kata nami katulang na basa takas di boto hamu hami pergelengam muna. Dang tau nawi dang dobi hami tulang na buhi perlangian. Mortung songod dia pena tupa dalam nami mano bahamu. Las marohani badam muna, uli marohani to di muna. Siboboti hami tulang. Gabi amang gabi. Amang pade nami. Neng morham mahami maniuk raja ni hula-hula nami. Bajo mak godang na sumpa mar hula-hulay. Bayan amang pade nami. Ilo tabor hatida. Las marham karaja nami. Ilo. Mata bahisa la mano pakatulang ta. Ilo. Marberes mamu situlang. Iya. Mata bahisa. Las marham karaja nami katulang na basa. Raja nami raja ni hula-hula. Iro, tabaisa, tabaisa. Iya, tabaisa mak, tabaisa. Paisa mak, paisa.
nami. Tinagulang butiyo binato panggagatan, badamang sityo tiolas palong matuha sa atan. Baik namang. Oloy! Horas. Horas! Horas. Horas! Horas. Una, hula-hula nami Raja Parapat do tulang robot nami huta uruk. Doh sudema rombongan ni Raja ni hula-hula nami Parapat. Masuk mamak ke Raja nami. Tarlumobi hamuna salhuna raja ni pamuron nami marga Parapat song-songoni ibebere nami marga Sinaga di Tikyon napasato tiki tuhami ima na pada saton na majalo pamasu-masuon parbogason ima pahupunami di bagasa sadarion huhud napasaton adat nagok kamu tuaka hula-hula muna tuhami salu na hula-hula muna. Jadi satabi ma dihita saluhu na dihamuna lain nami nang iboto nami nakaning disodo amang tua. Alai aladong ulaw na narikot iko borhat tu huta nakaning baru sadepe borhat tu huta aupe anon na pasahaton ulos na molo tung aupe nong saha ma tong pasu-pasu na telekuda sian nang tuito idi dia ito. Di dia itu di bagasa sadarion torang doari dame do nang rohata saluhutna jadi las roha ido patadahon sada ulaunon ulauna tarpasu-pasu jadi si dohonokku di lain nang ibotokku las maroham lasma nang todi mate ito nang lay kejang maurmu tu hari nang roh jala tarpasu-pasu sa luhut na akan naniulan ni tangan ng pikiran muna Matutu. suang songoni akka pinopar na pinasahat ni tuha-tuha muna sehat na sida pistar-pistar jala sibayan las ni roha dohonok kumatuha muna asa ador haduka ma tugu-tugu ni horbo ador haditi hot tugu-tugu ni lobu nang saur matua ma hamuna lain nang ibotoku payihud-hud pahupu sahatu namar nini sahatu namar nono Matutu. jadi buat bere buat pahupu ya selamat berbahagia amang ini tulang hutauruk opung hutauruk ya, ingat bahwa opungmu marga hutauruk juga. Yang melahirkan mama adalah boru hutauruk. Artinya apa? Ke depan. Manang di dia pehamu mangarato. Molo pajupang tu hutauruk. Pitor dokon opung. Ya? Asa tadaho pinopar ni hutauruk. Ati amat? Yainangnya boru purba hitape sian purbai bodo sada ubar-ubar tabu-tabu anggini purba do lubabatu do hutauruk do lubabatu asa di ngotoy nang tong doho boruku ya boru ya ingat itu ke depan selamat berbahagia selamat menempuh hidup baru. Nasihat kami jadi panutan di rumah tangga, jadi panutan di keluarga. Tetap ingat
Molotung di dia pehamu ingot dailihan na tulu. Manat mardongat tubuh, soba marung hula-hula, elek nang marburu. Tujuannya apa? Kalau kau mau dihormati, kalau kau mau disangap harga dirimu, manato na mardongat tubuh. Kalau kau mau gabi, ya, hormat sama mertuamu, sama hula-hulamu. Sobama ho marhula-hula. Molo nang ho mamora. Elek maho marburu. Elek ibotom sa luhut na. At yamang dah. Asa sahat sude. Ima dalihan na tulu. Las rohanami. Dinamamuka pardonga saripeyok kamu ditikyon. Sahat tuhaduan. Sahat tu ujung ningolu muna. Las nirohama di rumah tangga muna. Matutu. Asa dohonok kumatuha muna. Pinatik ko kujur ma di topi ni tapian. Tung tu dia pe. Berek ku mangalaka saya tusima dapotan parsaulian. Matutu. Asa bitang narumiris tua bunda sumorop. Anak pe dihamuriris baru pe tung torop. Matutu. Sahat-sahat ni solu. Satu botean hupasahat hamian non. Ulos siat tulangmu. Sianopungmu marga hutauruk. Sahat mahita tu panggabian, sahat mahita tu parhorasa. Ima hata sian hami tulang molo tungadong taban sian boru nami hutauruk. Adong dope manang siraja na pos-pos. Geleng nami. Nakaninga arong do gora-gora, madok molorong dope. Alain naruhan nami. Siapa paran nya puta na marata susur lutung. Anom man he pasar tami ditiki na pasato titiki marakupi. Jope la nami do boru nami. Sonar pe pasar tami las marohani badamu, las marohani tardimu. Matutu. Do anggar dasar. Di soni ma papuda. Hata ni na dua tu nama dokon patu do na ngolua to sama gowan. Mulo burjui ba dangarong alo. Alai mulo juga tiba sule malo dia portibio dunia. Demang na dia pe opa-opa ima ingot patu kengulua to sama gowan. Jadi songon hata ni na tu nama dokon harabangan do dala tu huta. Tangga do dala tu jabu. Pasu-pasu na siya tuhani. Apiamu may martong jabu. Matutu. Monang-monang. So ni ma sa tabi ma diula-hula namin sa luhut na. Adong si pasaton namin sa otik imang nga biasa akan na marpariban. Las maroha muna anon danggi tung sosadia pe hupasahat tami. Suang-songo ni mahoda anak kuhasian do parumen. Burju-burju maho marsimatua. Ang tuang gikon. Asalas rohan yang gikon. Nang pe di tano perserahan ni hamu. Boy doholan antara telepon. Sehat dohoi nang. Hola songoni pe si dokonomu. Songoni hoda tusima tu amdapa. Sehat masa luhut na. Mau lihat. Buruku. Hola sada namang kucina sana bare. Hargain na tua-tua. Na ido kucina nong bolong alewa suri. Na tua-tua artinya termasuk oma bapa doho si matua. Jadi inti bolo sanau bere hormati na tua-tua mi pola nima. Oke. Isude dangalani malota dangalani gijeng rota isude ni akka bas-basan itu hatta. Jadi tarumowi tuho bere ido perjolo dohon nami. Nguawaci gorang ijalho akka hata aka poda loto buru peok masudi songon atas sembari peok masudi bau surusur ma di roham alai tok tong mahamu martangyang tudut bet debata Jehovah asa tuhatai mangaramoti perdalanan ni keluarga muna kami tulang muna terus lu martangyang tangyang newe ahama tubuan la alam mahamu tubuan skor di dolok perbatua. Tubuan anak mahamu tubuan baru dongan munas saur matua. Matutu. Pinatikan hujurin aja topi sapian. Manang tudi hamu malaka berehdo buruku tusima dapot parsaulian. Matutu. Sahak-sahak ni sulu sahak matubotian di 300 toho di rondang di bulan.
nunga sahat ulan muna sadarion. Saya tokong madabotan gabi jala horas, tong diramoti Tuhan. Matutu. Jadi pe dihamu amang permusik nami. Jadi andorang so parjolo manian tulang nami utaru pasaton ulos. Dang tulang hamudo raja nami hamudo. Ido hamudo tulang. Satawi. Ido. Jadi songoni madi tanah maranggi. Hombar tu siya magpate. Bahay namang, bahay namang. Napole na ito tulang.
pasahat tamuda kerajaan nami pasu-pasu marhite dia kepada datoni. Dia kapoda nauli poda naringga tu anak pinupustor dimon. Tangi matutua mata debata. Saya pema di persabuan na tuak dia barana. Jala abing may dia bingan na tuak kaari na mangiuto. Songodalan nami akaraja nami makamalateho dia kanauli na dinggani. Dia kapapena muna tu hami pargelengom muna terlumobi ma. Tu anak pinupustor dimon. Neng Roma hami akaraja nami. Songon na maniuk. Manang manopahamuna sa luhut na raja ni hula-hula nami. Song-songoni manang tulang nami hutauruk. Gabi. Alaya kerajaan nami molopi dia kena hurang dirgak si majujat nami dina kena hurang herbang tangan nami kerajaan nami. Las marohani badan muna uli manang rohani porto dia muna si boboti hami raja nami. Gabi dalam. Amang pada nami neng boromahan maniuk tulang nami baju mang naho bartusi.
Horas matutuloy duluan. Bere toy. Bulu. Estamos bere herana dada. Ada orang itu betul. Tanjung ni orang aku. Kalau sekolah mengaji. Senior itu lumayan. Abang musim di bere kau abang orang mana abang. Isi dokter na sebut. Tulang ko betami labrang ka tulere ija. Udon lo pada bere. Sebujaha dikak kuat kujaha tamingon. Abere ko nengke kujaha itoru ahado. Kami yang laut bergian sudah mak. Tapi terenang geom mak puna pula betami anong asaring ke dulan ni bereon. Jadi ada do bere tingok bere mo. Pasangan bere. Layo do ito do semetu pit. Asarong anong bolo dan mo ito ragat kung tinggal mo nila itu dahita asa mo dingkel anong perpia ubere so ngani mak tabay ang dia ang gibor perlu lo tiki tapi hari kamu ina singkat padat nah bicara dong Miki Oleh teman, serius, senang roh aku. Digedus dia terus sampai terakhir. Kalau pada sama ini, kurang kami sama sekali untuk adat sangat minim sekali. Apa yang kamu kurang berbeda dari ini nak? Apa ikut kita memahami disun? Untuk ngadong aku kan? Iya. Ada hari mahal terus semuanya kami pindah terus jual kami kalau itu sama nebe mau tinggal di Tangerang Tuhan kalau pada muslim tempat Thailand kalau ada buah-buah boleh dapat mana kamu di kami yang tidak mana sudah di Tangerang Tuhan bingkas sudah lampu tinggal saya sangat bersedia lomba tak jadi kita melakukan yang murah sangat susah ada yang melakukan sepeda tapi ada juga asli bersepeda biasanya kita jauh sekarang saya tahu melihat Bema, inang. Otik. Selamat berbahagia namu. Abang nomor pulga. Olah. Jadi, Sony mak bere. Aku guna kok. Jadi irubat. Karena ini mak tahnya nam. Tang spe gitu mak. Tang spe lo. Tinggal opung do boleh tu. Usah opung. Dipaksa omakmu. Dipaksa sulit dengan mudah. Ikosa terus dari Serayu. Ada las, orang itu dorong jonggo komen bereng, jonggo komen, orang bereng, alani ulu sudah, orang bereng karena ulu obat itu untuk pus marah berera, dipaksa omak mudok, paksa lain lo, tina, bereng pus dari buku tinggal, dipaksa lo sarai, ada orang terbuat yang tulian, tuat tu sama orang itu. Kasang tuanya sama opung kita tuamaku kasang tuama tuho berku asli uhigiru adungi itu do lain apalah odit naik do itu apalah odit naik do inong minna jadi asmara isodo ya peukai man ulusur bukai me hono tujeru aro be opung sudah bereda tak perlu itu lagi sudah kalau dari sinaga, aiso be om apa satu orang, tak perlu hongkang tidak kotor lagi lima, ibarat kerja memang
Saya sangat berbahagia kalau keluarga Parapat Borong Persada dan Barata sangat bahagia dengan kekurangan di kami. Jadi isi madiamu sudah benar masuk besar-besarnya harus masuk isakat terbangun. Oke, atau kamu mezi berhamil duduk sudah oma di hutan. Jadi harus tahu terulusan berapa satu berhamil terus diopung bebeon bebutura bukan matone zehu las maroha terima terdip toki pakai lamu leno exiltio setio nggak besar yang butuh hari subuh dah beda begitu tapi mas ulama itu kami mah bernemion tugas kamu mah musik nggak bertusuk mana Selamat menempuh hidup baru adek. Selamat dia. Firma bakti balbal total. Firma tadi mulu rumah kamu tak. Horas.